Dami ni batana sumurung sian saluhut naroha. Di mana mengaramoti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Rian itu hata hamuna kadongan. Yang tabuka mabibelta nagabe jamita di minggu tasadarion di minggu Advent napa dua honon. Yang mana tersurat di Evangelium Matius bidu tolu ayat sada ro di ayat 10 2. Matius tolu ayat sada ro di ayat 10 2. Tangiho kamu mahatani debata. Parjami tahun ni si Johannes Padidi. Dungi di laun-laun niari hehema si Johannes Padidi merjamita di halongonan Judea nindama. Bau bahamuma rohamuna ainunga songgop haracaon banua gijangi. Ibanado nabi nabuani panurirang Jesaya wujuna di dokna suara ni nama jojo di halongonan pature hamuma dalan dituhani pahornop hamuma si dalanan ndai impulu ni unto do ulus ni si Johannes kuling do hohosna akasi hapor do si tua ni loba do si panganonna dungi laho mapangisi ni Jerusalem manopot ibana songoni dohot sudi halak Judea rodi saluhut aka namaringanan di labung ni Jordani. Jadi dipadi si Johannes manasida di air Jordani dung di topo tibe dosa nasida alai dinani idana torop parise dohot saduse manopot padidion nai nin nama madok nasida hamu anak ni uluk isedo na mengajari hamu pasidikon rimas narosogot perbuihok kamu ma natama pabuah naung muba rohamuna jala sotung didok kamu di bagasan rohamuna si Abraham do amanami ai hudok ma tuhamu terjadi hod debatado anak ni si Abraham sian aka batuon enunga pola ape take tudaling niaka hau ope sita bau ma nasa hau naso marparbuehon dadenggan jala sida buhonoton tu api ya ahu aek do hudi di hot tuhamu madokon paubahon roha alai adul gumogodo naro sian pudiku garima buah sipatuna urang tamado pe ahu didihon ni ido tuhamu tot di parbadia dohot api di tangan nado purpurang payason nama pardegianna papungon nado emena tu sopona alai tutungon nado anggo hurak kami tu api nasora mitop ido ianggo sahatna selamat Advent ma dihita saluhutna. Ya kepada anak-anak kami dari SMK Negeri 5 selamat Advent. Iya, mau lihat boha kabar tamanginang sehat? Remaja napa sobulung sehat dohamu? Date mau lihat ma tutu hata. Urian itu hata hamuna kadongan adong sada kebiasaan ni jolma. Nang pegudang aka kebiasaan ate. Ale sada kebiasaan on. Aku boto mulu dak danak. Alai bajar-bajar naposo bulung saat tunalan sia dong do kebiasaan on ima lupa kau deh dah teh kebiasaan deh teh kebiasaan dading gede manang na kurang denggan doh iya lupa jadi ada lupa yang disengaja untuk mencari pembenaran, pura-pura lupa. Nah, jala adong dotong
lupa yang memang tidak disengaja. Ada yang disengaja dan ada yang tidak disengaja. Apalagi seolo do binege rupani agak lupa bah temak. Ayam modo haduani indah musetok kan. Nah, maksudnya ala faktor U. Nak kubo to pura-pura lupa do pungom manang na tohodo na lupa. Nah, alay disimay bana. Akamanga kainang olo do lupa hita di janjita. Nak kubo to kainang adong do be janji ni ripe munot to hamu. Adong do be? Ngai garar be sude melihat ma di to hatta. Dukone di perjalanan ning oluta olo do hita lupa mamiakon ahado na sering mago kusi. Nah, dia do kuci na rupani kan habi tangan na. Selo jiwa na magalu di kuci di dia. Sude maho na murukan dia do kuci di sepeda motor neng hato paulao. Habi adong di tangan na. Dukone ahado musena sering lupa hita. Kacamata teh. Nah, olo lokko ison. Iya kacamata na rupani kan. Nah, jadi disima aka kelupaan nih. Nak boto molo hita, olo do hamu lupa, na dong utang muna tahe. Mulai pura-pura lupa deh teh. Aga lupa hiya na ubah. Hobar tu janjina. Nah, olo lupa nang diaka ulaon. Jala di tonga-tonga perdonga saripion di tonga-tonga rumah tangga pihak kamanga kainang huida. Saya sering do hita lupa laho. Madok mau liate. Madok mau liate maradopon repeta. Tapi ngajuk-juk hudok koni. Buah kamang. Ngadong be perubahan niak kain atahe. Mula dong sifatu pau muna pitor sigok ma inang madok mau liate dapa hinna. Mau liate wa bapak ni siadonang manang opung ni siadonang. Wah do. Ngadong be perubahan niak kain ai kamang. Ale asa niuji do muse. Buah kain nang. Ngadong be perubahan niak kamai. Tari waktu nama dok mau lihat saya lupa dope. Lupa dope ate. Lupa manang pura-pura lupa toy mah. Nasida madisi. Alai sada na neng hudokon. Sotung lupa hamu nang mardongas saripe. Amin. Mulai tong berbahaya do. Nang tu remaja na poso bulung. Lumobi makan na poso bulung ate. Hamu pe unang lupa. Nang mardongas saripe dope hamu. Jadi pahojot. Molo nunga dong na dapat hobar na pinasaha di debata tuhamo. Akamanga kainang di minggu at penna pa dua honon di paingot tita asa unang lupa be. Di paingot dohita laho pauba roha. Pauba roha manang dalam bahasa Indonesia dikatakan pertobatan berarti ikon adong do hai baruon. Ikon adong do terobosan yang baru. Nah, jelas ido nagabe tobit minggu tamat dok. Bau bahamuma rohamu. Nah, alayat dorang sobagas kataringo titaringo tutur puk jami taon. Tarimang-rimangi maco akamanga kainang boha. Rikot do tahe halak Kristen marhamu baun di roha. Nang pola dusihamu. Rikot do hamu marhamu baun di roha tahe. Talusio bakasa rohata. Nang pola binege kan itu. Nah, jadilah mangalusia kamanga kainang adong sada ilustrasi. Judulnya pohon mangga di halaman. Bahasa Indonesia doon, nangarong bahasa Batakna. Jadi di dok, ada seorang bapak menanam pohon mangga di halaman rumahnya. Setiap hari ia menyiram dan merawatnya. Pohonnya tumbuh besar dan rimbun. Daunnya lebat dan cabangnya kuat. Tetangganya yang melihatnya selalu berkata, "Wah, pohon manggamu Pak pasti berbuah banyak." Tahun pertama berlalu, tidak ada buah. Tahun kedua berlalu, tidak ada buah. Tahun ketiga, keempat, kelima, pohon itu
tetap rimbun, tetapi tidak pernah menghasilkan buah. Akhirnya bapak itu berkata, untuk apa aku memelihara pohon yang hanya rimbun tapi tidak berguna? Ia lalu menebang pohon tersebut dan menanam pohon yang baru. Ima ilustrasi. Artinya kamanga kainang nalau sidohono marhite ilustrasion godang dohala Kristen yang tampak rimbun secara rohani. Ringga si bana mar minggu aktif ibana di pakobasion minggu nang dia ka pakobasion gereja, pakobasio punguan. Godang dotong hala Kristen yang memiliki latar belakang keluarga Barnabas, tetapi pertanyaannya bukan seberapa rimbun kita, tetapi apakah kita telah berbuah? Unang songon hala parise doh saduse piturpung taon na ditegur ni si Yohanes Patidi. Unang dietok kamu ala pinopar ni siya brahapamu gabe jamina may parsidohot tamu di harazaon ni debata daw. Dang sada takaran niya kamangak kaina. Dang sada jamina ni. Alay ikon marparbuwe do. Nang songoni betu hita hubik kirikodohonod do. Unang ala Kriste kamu, unang ala ringgas samu marminggu, gabe diripuhamu, gabe jaminan parsidohot tamu tu harazaon ni debata. Tangi jaminan na atau ngahado jaminan na ima marparbui. Ikon marparbui do hita. Ido bahen ikon marhamu baun ni roha. Karena buah pertobatan itu amang inang tampak dalam yang pertama kerendahan hati, yang kedua memaafkan, mengampuni, masih haholongan, kesetiaan kepada Tuhan, dan perubahan karakter. Unang atong hari Minggu tobat, Senin sampai Sabtu kumat, nung dapok Minggu tobat musik daw. Artinya naneng sidohono siani dang boy holaka, dang boy holakata, karena teori tanpa praktek itu adalah nol. Alai ikon marparbui do hita sebagai wujud nyata kita hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Ikon marparbue do hita kamang akainang sebagai wujud nyata mangolu hita songon akana porsea. Wujud nyata songon sihuton Kristus hita saluhutna. Ina rebora naking atarido edde nate. Ahanaking edde muna bauba roham. Asa perjabar hamu di naking di Jerusalem inna. So dia carana molo na hinatidakon ni punguan Debora naking tangihon suara nang pajawon ni Tuhani. Dukodi di paingok do mungkin nakikita. Adang binoto. Sedi hari ro manobot ngulum. Atau ngunang terlalap ala parsato kina dos saluhutna na anong di portibon salpu dah kamanga kainang. Ala ni unang terlalap bau baroham. Ido na pinasahat ni punguan ina Debora. Melihat mainang. Mapanguluhom mahitatisi. Amen. Lumubi hamu akainate, akainang Debora. Melihat mak. Memang ngasongon nama si Allah tu hamu. Dapat jumpa kita minggu na lewat teh. Itu dia doh. Iya. Berwisata hamu teh. Uhud. Patu begi di puji-pujian teh. Mantap. Jadi luar biasa tong. Ede nah hina tidak komuna tu hita. Asa sudah hita kamanga kainang pau baroha songon
jemitata sadarion. Nah, urian itu hata jala di ayat 10. Di pada sibdo asa benar-benar taing oto nakamanga kainang. Tahu ji majo mabuka bibelta di ayat 10. Boleh do ditampil di slide tamang. Ayat 10 pe. Iya ayat 10. Rab mahita majahat tolu-tolu. Iya. Ainunga pola ape niakahau. Ope. Sita bau manasahau. Naso marparbue honda dengan. Iya. Artinya ternyata Allah itu mencari buah, bukan mencari penampilan. Karena yang tidak berbuah itu akan ditebang. Jala didok naking dia 10 di debu hono matu api. Tetapi yang berbuah itu akan dipelihara. Jadi komar berbuah do hita kamanga kaina. Songon hala Krista kita lumobi madi minggu at penda padua honon ikon mar berbuah do hita. Ido. Suatu lupa hita di sini. Amin. Unang belupa hita. Memang kebiasaan do lupa on, alai molo on, dipaingot si Johannes berdiri do hita, marhite turpuk jamita taon, asa mar perbue hita, jala sotung lupa hita di sini. Sonari hula koma suku-suku sinakeng, molo on alusi hamu matong. Boha akamang, rikok do hamu marhamu baon niroha. Songon nautik doa masa dari mana teh? Iya akaina boha kainang rikok do hamu marhamu baun niroha. Remaja na poso bulung, bagaimana teman-teman? Apakah Anda penting untuk bertobat? Penting. Atau bertobatlah. Karena kerajaan Allah sudah dekat. Atau marparbue mak. Karena kerajaan Allah juga sudah dekat. Pitor tabu mana kinged deni SMK negeri SMA negeri 5 nanti. Ubereng bohim las anak king. Pitor lupa. Nah itu odo anak kan. Apa do? Pitor lupa domo. Itu juga buah dari pertobatan itu. Lu mau bihamu teh. Akana sekolah dope. Ya bisa kan bahasa Batak? Boy do kan? Nah, kamu boy do. Ripu marhua do matan nih gitu kan, ripu indah hamu kan. Nah itu juga buah daripada pertobatan. Artinya kita datang kepada Tuhan. Kupandang wajahmu daru apa? Dan berseru. Artinya lau pabuahun dangalani gogoku, dangalani malokku, dangalani pistaru, boy hudalari saluhuna pardalanan ni ngolukon alai ala adong do debata. Maka yang pertama buah dari pertobatan itu segera datang kepada Tuhan. Marhite tangia. Itu songone hidup nih SMK, SMA do hamot mana SMK? SMA. Iya, jadi itu dia ya. Harus rajin-rajin berdoa. Apalagi ini mau Natal kalian kan? Iya. Terus ngapain lagi kalian? Retreat. Iya, rajin-rajin berdoa. Tuhan memberkati. Diberikan kesehatan. Jala kama ngakena songon hidup ni amang partikting tanaking. Lanjut dona sida muse marede. Nah, lahu batu begi hone de puji-puji jala posrohako kono bagak do. Sian sinaking. Ate harus lebih semangat. Nah, kalau bagus itu relatif, tetapi semangat itu harus benar-benar kalian tunjukkan. Jala pinangido matu hita kamang kena ngate tatupahin nasida. Elau tu Natal doon. Nasi luluan nasi doon. Jala laho tu retret. Nang nalaho tu dia dion. Laho nemar samar Natal do nasida, mar Natal di bakasan lasti roha alai pangido aku bernatallah dengan kesederhanaan. Seperti yang diserukan oleh Opui Eporus
Nake. Dukonia kamanga kainang bertobatlah kita marparbue mahita serep mahita marroha. Lumobi di partikian si sonario nate. Di masa-masa perayaan Natalon ikon takas do parbue, ikon takas do serep pita marroha. Dako boto ngadok kita namar Natal teh. Ngadok kita namar rayahon Natal na pungu di son. Na dong dobe atau rak mahita, pay mahon dobe ade di tanggal na. Iya. Nah, gijang roha, kesombongan, tentu itu bukan makna dari Natal. Alai hasereponido. Makna Natal itu adalah kerendahan hati ido. Kesederhanaan ido. Makna Natal yang menghadirkan kasih Kristus di tengah dunia ini. Ala di dapat jola kamanga kainang sama dalat tamat perbuehon perbue tada namar dalak kita tada sihuto Kristus kita tada hala Kristus kita lumobi di nama nagam di nama nomu haroro nito hatta Yesus serep mahita marroha. Mari kita rendahkan hati kita. Dukonin apa duahon, mari saling memaafkan. Mula dong dope sogoni rohama kamanga kainang maradopod dongamu manang maradopo manang ICPI, maka maafkanlah mereka. Ala ido parbue babua na mangulu hita hobar tulomo ni rohani debata. Saling mengampuni, saling memaafkan. Napatuluhon ima masih haholong mahita. Ala ido parbue hasatiota tu debata. Jalamar parbue mamusle holong tai. Marhite namar siurupak kita maradopon akadongata taurupi dongata hobar tunaboi taurupi lumobi mate akamang akainang maradopon dongata yang terdampak banjir di Tapanuli Raya, di Padang, di Aceh, di Medan, Dohot, di sekitar. Dapat tuduh homma holokta taurupi nasida dapat jolo taurupi nasida marhiti tangyang ta iko di bagasan hapor seo do hita kamang akenang laho manangnya kon nasida jalanan nyocar ni hapor seo taima dalata laho mangurupi akka dongata ita naboy taurupi makamang akenang yan nungarong be surat alai dang ditik-tik kodope dakuboto molo gabe wik nan masuk lima boydo hita mangurupi nasida marhite na pasahaton baju atau kain dukoni aka selimut dukoni ya aka pampers buat anak-anak pun juga pampers buat lansia. Boy mata pasahati tu huriata sahuriata no pasatot tu distrik boy tapasahat marhite dewan diakodiata ikon na niojar ni hapor siota marsyuru pak kita kamanga kena ido parbue ni holongi lumobi taida akadongata ada begitu banyak duka, ada begitu banyak air mata, ada begitu banyak juga orang-orang yang sudah meninggal. Bigi baritana ngalubi siyan onom ratus salak namago onom 1.100 kakak na sedang mengungsi alania kamanga kainang marparbue mahita marhite na mangurupi akka dongata
alai taurupi manasida ala nani ojar ni hapor siota dohita laho mangurupi nasida. Uriani tu hatta hamuna kadongan nahina holongan hala na marhamu baon ni roha ikon di pataridahod doi marhite parbue nadenggan. Ada teorinya dan ada juga prakteknya. Kerajaan sorga sudah dekat. Maka lebih kerdang adong be waktu tuhita untuk hidup setengah-setengah. Setengah untuk Kristus, setengah untuk dosa. Advent, perayaan Advent pun perayaan Natal bukan hanya tentang dekorasi ataupun perayaan yang mewah, tetapi juga amanginang tentang persiapan hati kita, tentang persiapan kita yang sungguh-sungguh untuk Maradvent dan juga Marnatal. Unang lupa hidak isi. Alani di minggu Advent na padua honon bisosohom matuhita parade madirim. Ta parade madirit tahun dengan sepenuh hati kita lahom menyongsong haroro ni Kristus Yesus Tuhatai. Marhamu baon ni roha mahita kamanga kainang di perdalanan ningulut tahun ima marhite nama parbuehon parbue nadinggan jalan nahobar tulomo ni rohani debata. Tetap bersuka cita, tetap kita andalkan Tuhan di perjalanan kehidupan kita, terlebih untuk menyongsong kedatangan Yesus Kristus Tuhan di dalam hati kita pun juga di hari penghakiman nanti. Di batama mangaramoti hita saluhut na amen martangiang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata amanami na marhabang so di banua gijang. Puji hupasanga pami maho ale Tuhan marhite asi di roham. Lumobi naong ditangi hok kami hatam na badi ale Tuhan napaingotok kami. Laho pauba rohanami. Ala nunga di baritahon hatam na badi nunga songgop harajaon banua gijagi. Ala ni aliamang asing roham pargogoy parbisuhi kami ali Tuhan dinalaho maparadehos saluhutna marhite na marhamu baon ni roha kami jalamar parbue ali Tuhan maparbuehon parbue na denggan parbue na hobar tulomo ni roham paso-paso pargogoy ali Tuhan kami di perdalanan ninggulu nami margogo hami ale Tuhan mangulu di baga salah serepon ni roha margogo hami ale Tuhan jalamarlah si roha untuk memaafkan saudara-saudara kami yang mungkin pernah membuat hati kami sakit. Margogoi hami ale Tuhan asalam patar hami patuduhon ngulu nama si haholongan paso-paso kami sa luhut na ali Tuhan madalani perdalanan ni ngulu nami nang paso-paso huriam ali Tuhan di saluhut aka program nalaho si patupahon huriam di hari 7 Desember 2025 patupon ni huriam do ulaw pangapulyon untuk keluarga nami natongon di bagasan habot ni roha keluarga amang tabunan Inang Boru Raja Kukuk di Borginon nang di hari Rabu peali Tuhan atau pohon ni huriam pangapulyon tu keluarga nami ruas ni huriam inang nyonya MC Mamora Boru hari anja homale Tuhan nama masuk-masuk ulau ni jala homale Tuhan napa punguhok kami akan nama si holongan dan diocar pasu-pasu nang ali Tuhan ulau ni huriam ima dinalahu majalo pasu-pasu barbagason anak ni huriam Yusuf Zulkifli si Mamora rap dohot orwan na buru ni huriami
Renata Buru Huta Barat di hari Sabtu 20 Desember nanengro. Pasu-pasu di saluhut aka proses pasu-pasu natoras nasida nang lehon hahi pasur ali Tuhan pada waka parmaran asiroham asa di bagasan 20 Desember nanengro marhite asi di roham pajupak kami dalam margogo nasida mancolo pasu-pasu perbagasan na pinasahami marhite-hite na poso. Pasrohanami ali Tuhan di hari 10 Desember patupaun ni huriam Natal sekolah minggu dohot pra remaja pasu-pasu ulau ni yang songoni piali Tuhan balpar surum marhite pucuk pimpinan nami di hari 21 Desember 2025 nanengro patupaun ni huriam ma ali Tuhan lahu pabor hatton naposomi amanami amang padita haris tadahuria si torus tu pakko basion ne baru ima tu HKBP Parung Ebenezer Bogor distrik 20 Walu Deboska jala mangojakon naposomi ali Tuhan amanami amang padita giat marisi si mangusong gabe uluan nami ne baru ali Tuhan padita resort di HKBP Bonang Indah pasu-pasu ulau ni ali Tuhan lumobi di perminggu di Arianon luan nami ali Tuhan naposo mama nami padita si torus di nama kobasi di huriam HKBP Cirarap jala di hari minggu nanengro patupon nasida ma ali Tuhan pangojak konon songot padita resort nasida di HKBP Parung Ebenezer Bogor sahat tuho ali Tuhan upasahat saluhutna aka program di tonga-tonga ni huriam pargogoy hami saluhutna le Tuhan lahu patuluson jala taruli di bagasan las ni roha hami saluhutna jari sadarion ale Tuhan di bagasan las ni roha do hami manjakon haroro ni yanakommo yanakon ni ruas di huriam ima kunjungan kasih dari SMA Negeri 5 Tangerang yang didampingi oleh orang tua murid. Tutulah rohanami ali Tuhan. Mabige ede puji-pujian. Naboy di pasahat nasida ali Tuhan. Songot tada madok mo liate rohan nasida tuho. Dia sidok holong di roham. Jala uduton nasida do musi ali Tuhan lahu patuge hon ede puji-pujian. Dong sipul parmingguon nabion. Pasu-pasu nasida pasu-pasu hamis saluhut na ali Tuhan takas di botoho dinalahu penggalangan dana donasida laho marlas ni roha ali Tuhan merayakan hari hatu tubuh ni anakmu Yesus Kristus tu portibion dohot retret sekolah alani ali Tuhan ho mana masuk-masuk nasida ho mana masuk-masuk kegiatan Natal nasida nang songoni retret sekolah nasida di hari nanengro Tuhan Jehovah de batama nami na marhabang so di Banua Gijang wingot tami dodongan nami na tongod di bagasan parsahiton dohot na di bagasan pemulihon asima roham ali Tuhan upasa tami tangiang nami yon pargogoya kadongan nami lehon semangat kesembuhan pasu-pasu keluarga na mendampingi na madongani pasu-pasu para medis ali Tuhan na patupahon akatiddakan pasu-pasu si panganon sinumon na boy di konsumsi na sida ali Tuhan asiroham asalam tu hipas na sida asiroham ali Tuhan boy pajupak kami di bagasan las di roha di hari nanengro atong pinuji maho ali Tuhan pos roha nami tuho donganommu ramotammu dalali honommu semangat tu nasida jala hobar masaluhut nai hobar tulomo di roham atong pinuji mahawali Tuhan pinasangak magwar muna marmulay marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuhan amen.